Kia ora koutou e te whānau, nau mai haere mai ki te pātaka reo, ā, me te kaupapa nei, e hia ngā pene rākau. Nō reira, whakarongo, titiro, kōrero mai. E te whānau, e hia ngā pene rākau. Kōrero mai. E hia ngā pene rākau. Ka pai, titiro mai. Kotahi, e rua, e toru, e whā, e rima, e ono, e whitu, e waru, e iwa, tekau. Tekau ngā pene rākau. Ngahuru pene rākau. Kotahi te pene rākau mā. Kotahi te pene rākau whero. Kotahi te pene rākau karera. Kotahi te pene rākau māwhero. Kotahi te pene rākau kōwhai. Kotahi te pene rākau māota. Kotahi te pene rākau pango. Kotahi te pene rākau parauri. Kotahi te pene rākau kahurangi. Kotahi te pene rākau karaka. Ka pai e te whānau, anei, ā, anei tētahi waiata kīnaki. Kotahi rākau. Kotahi rākau, mokemoke e. E rua ngā waewae mō te hīkoi e. E toru ngā tāra mō te hoko kai. E whā ngā hau e pupuhi ana. E rima ngā whetū timotimo mai. E ono ngā hēki i te kōhanga. E whitu ngā tae o te kōpere. E waru ngā ringa o te wheke. E iwa ngā waiata pārekareka e. 10 ngā hoa pai ki ahau. 10, 10 ngā hoa Pai ki ahau. E te whānau kia kaha kōrero te reo Māori i te ao i te pō ahako he iti, he pounamu, tihei, mauri ora!